khulumka jotono no lamsugo borok naimung blogo hingke tini norok no sikon sasa kaisa kok saklainani bagui ang phaikha hingke tini to pura tin blog khaijakliya hingke kok sanani bagui phaikha tabu tini ni simi ani kal channel tongo ajaga ang continue ko video risina hini blog to ya aro somani bag potrepot video phainya ajaga a channel no bonoro ani te kaisa channel no bonoro support khaidi channel bung khaidi na de proma ga ani bung or khato borok naimung blog se abo khai Rina Deproma himna tongnai te kunu to nuya te wansuksa ge tamo thingno tui tamo runo jingke tabu to just koekta runai tabu gini runani sai tongnai ge oro to blog to del phainai ang try to khayu o masu to daily blog runa ni daily ekhaba ekdin bar ngoi borok naimung blog to phainai blog to phainai o video ni tola no description no rojak noro o lingo haboi kisan naibeti joto no tai like khaidi tai share khaidi tai subscribe khaidi borok naimung blog no noro asike hamjangma rkha abo haike no ani te kaisa channel no Rina Deproma channel no bonoro hamjangma rodi te ano support khaidi hingke khaklai noro ano support khai nei tang hingkaile ang je noro ni hamjangma borok naimung blog o manui tongu khaklayo no ang Rina Deproma che blog aro ko noro ni hamjangma manane nei ge tai bisi kok to saya salbo thangja ge nobo kwbangma kam tongo ge asuk no saya ang ani o video no muthaksine noro ano support khaibedi ge tai ani je mane viewers tongnai ro o jaga je nai tongnai ro noro no ang mane koyo je ani Rina Deproma channel no bonoro support khaidi hingke tai subscribe khaidi noro subscribe khaikese a channel bo kanani asuk jora to borok naimung blog no noro onek tisaka obo haike no ani je Rina Deproma channel no bonoro tisadi khaklai noro anu logi ruwan hne ani logi tongan hne asuk no tini video asuk saino muthaksinai jotono no hor kaham।